posso ouvir teus filhos clamando por ti. Coisas novas, quem crê? Coisas novas, Deus está fazendo. Coisas novas. Caminhos do Refri.
Tambores 4 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 8 1 e 2 e